Hello, moi Atu Jami, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Media reports kunuba de age din de koi thakishe ki NSCN cadres khan pra Dimapur de April 13 aru April 27 laga majot de civilians choi jun ke kidnap kuri kena poisa mangi thakia piche de Assam Rifles khan pra itu civilians khan ke bachai loishe koa laga khobor to NSCN-IM pra misa ase koi kena janai dishe. Group pra koishe ki tai khan itu manu khan ke rakhia do waja bishi thakishe aro tai khan ke UT correction cell de rakhia koishe. Press release NSCN-IM pra koishe ki dhuria manu khan do Hovito aro Mulu Tayo koa duijun do manu khan ke poisa laga mamla de chukai thakia ase koishe. Raj Kumar Das aro Raju Kumar Gupta logote contraband aro illegal drugs thakishe koishe. PR Ali koa logote heroin laga duita sob cases dhurishe aro Akito logote forge kuria laga documents thakia koishe. Group pra koishe ki tai khan itu khan public laga bhal nimite loishe koishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Friday din de Kiphire District laga Zingki nodi de Bailey Bridge to inaugurate kuri dishe. Chief Minister kun 2008 te tai district visit kura homoi de bridge banabole bishi akha kuri thakishe. Tai pra itu nutun bridge opor de khushi junaishe aro koishe ki bridge pra itu region de progress aro development nimite rasta bishi khulibo. Rio pra ENPO khan ke appeal kurishe ki tai khan mili kena area laga development aro manu nimite kam kuribo lage, enika hoi kena aro koishe ki itu region de development, education, health facilities khan bishi komti ase aro per capita income bi komti ase koishe. CM pra koishe ki itu khan laga mamla opor de tai Union Home Minister ke janai dishe. Rio pra koa do DoNER Minister logote charcha kuria piche de rupees 180 crore dishe, kuntu pra DUDA under de pra ENPO region de develop kuribo aro funds khan bhal pra July de sanctions bishi aibo. Aro centrally sponsored schemes laga opor de khota kura homoi projects khan bhal pra implement kuribi koi kena department ke sincere hobole karne janai dishe. CM pra Yimkhiung aro Tikhir jati khan ke mili kena ahia pra appreciate bi kurishe. CM ke accompany kuria khan do Power Minister KG Kenye, MLA and Advisor S Keosomio Yimkhiung, W Chingchang Konyak, DC and ADC Kiphire aro SP Kiphire khan thakishe. Ami takhan logote quarterly sob department logote ama khan meeting koribo, kam thik jai ase na nai, thik nohoile to ama khan jhagra koribo, public ke jhagra koribo nadibo. Aru kontu poisa thik para cholai, timely cholai, tenehole to aru poisa dibo. Bishi department to poisa dia to nacholai kena utilization certificate nadia nimite ama khan bishi fine khai ase. Etu notun method ahise, CSS scheme, centrally sponsored scheme. Etu Delhi para poisa aha tu finance para 30 days etu apni rukhibo pare. Kintu 30 days bitor te etu poisa aru state share tu nadile apnar fine terabo. Aru poisa rukhia nimite interest bi mangibo. Aru cholabo nowarile state government tu ako ghurai kena Delhi government logote dibo lage. Enaka ase de. Etu financial year March te bi ama khan CD kiman ase, sob dise. CSS kiman ase, etu bi sob dise. Khali last minute te aha, etu karne hoile 30 days ase, aru paper process koribo nware, etu khan tu di kena pending thakibo pare. Kintu etu apni state government to poisa ahibo, thik para cholabo, 30 days age hole, bishi hole fine khabo. Aru eneka kura thik para centrally sponsored scheme, state share, etu khan thik dile, apni ki hukum dise, etu thik kuri tu, apnar 100 crores bakshis pabo. Iman tok reward dibole. Bon Artistry khan pra aji Symposium on Sustainable Fashion manishe Dimapur laga Hotel Kairos te. Etu din Heirloom Naga laga founder Jasmina Ziliang pra kotha kura homoi Naga manu bishi Western culture te hi adapt kuria de chinta dikhaishe aro local artist khan ke nijor laga kam de contemporary touch dibole koishe aro Nagaland ke fashionistas laga pilgrimage laga jaga banabole koishe. There was this customer of mine. I was already working with her. She came and she looked around and she just flailed her hands and she said, "Oh, I love all these Naga textiles, but I'm not going to buy." I said, "Why?" You know, I was like very offended. And she said that it is screaming of tribal from 1 mile. I said, "Oh, really?" So, you know, we need to work with trends. Just because I like it, you like it, she likes it, doesn't mean that an international customer is going to accept it wholeheartedly. We need to give it a contemporary narrative to whatever we have. Only then we will be able to enter this sector. There is a very strong and conscious movement globally to support and subscribe to processes and practices, particularly of indigenous communities, which cause least harm to our environment. And this is exactly where we fit in. Scope, SCOPE, is staring at us. And this is precisely the reason why we must all make a collective effort to join this global shift and global movement. So again, I'm very happy that Bonji Artistry, with the patronage of TaFMA, has brought this together, first of its collaboration and partnership. But one thing I want to ask from one of your statements is you called, you know, especially the current youths as culture vultures, ma'am. So, you know, like, one thing is, do you think they need to be inspired, or do you think they themselves need to look out for it? I said that because I think our youth are losing their identities, and I feel that we are delving too much into other cultures instead of looking into our own backyards. There's so much cultural wealth that we have at our disposal, and yet we try and ape other cultures, and this is, I think, a time of reckoning for the young people especially, and they must make use and encash on the cultural wealth that we have at our disposal and transform them into a commercial wealth. Okay, ma'am, so we have seen a lot of your success stories being projected there in the screen, and also the Beverly Hills thing also, which I, you know, like, quite caught my eye, ma'am. So you have come this far, and you yourself is like an inspiration to the designers, like people like them, and also the youths who are aspiring to be like you. We have seen them inside also, ma'am. So what would you say is your secret of, you know, like, coming and standing here this far, ma'am? I think we have to find our own USP. We have to be constantly evolving and trending in the market, and we need to have our own identity in whatever we are offering. Ma'am, and also you have used a word, you know, like deficit, ma'am. So in your times, you said that you hear a lot about, you know, like, products of deficit or raw materials deficit, ma'am. So you were speaking about your times. So, ma'am, now do you think Nagaland has enough, ma'am? I don't think so yet. I think there, I mean, come on, like, there is a lot of infrastructure deficit still. But I think that awareness is there. The awareness that there is a market outside the state, and the awareness that this is a sector which can impact a lot of livelihood, and hence, instead of constantly, like, looking at our deficits or deficiencies, I think we must try to march ahead. And if we help ourselves, only then others will help us too. Okay. So, ma'am, you have women and also male generals, I believe, working under you, ma'am. And how many people right now are working under you? How many people have you employed, ma'am? And also people like you who are owning, you know, like, different types of business and having a large scale, what would be your advice when it comes to the employment in a state like Nagaland, where unemployment among the youth is one of the highest, ma'am? I think we are not paying too much attention to this sector. In our own quiet way, we are providing direct employment and continuity of work to more than 450 home-based weavers. And additionally, since we are also into crafts in a very large way, we are also working with more than 300 plus male artisans. So this sector, as I mentioned, is the largest non-farming sector, and it is the second largest generator of employment in the country. And I wish that we would look at this sector more seriously, give it more importance, and truly realize the soft power that it has. All right, ma'am. So lastly, what would you say about the people aspiring to become like you, especially the youths who are here to listen to you today and people who are inspired by you, ma'am? It's good to be an inspiration, but I think we must all find our own identities in whatever we do. And for that, I think the youth here are very, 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 very extremely, I will keep saying that, extremely talented. There is no dearth of creativity and innovation in our youth of today. And I wish that they would use these human capacities that they have to the fullest. Nagaland border area te thakia wine shop kuntu Assam state te ase, bishi din pra excise rules violate kuri kena Nagaland illegally wine transport kura laga allegations uthi ase, aru Friday din te Longto thana te duijon accused ke dhuria piche te accused pra koa hisab te biri wine shop kuntu Mariani NST te ase. Etu wine shop te Hornbill TV pungchi kena employees khan ke huda time te kun bi proper jawab dibole paria nai, aru age te bi etu wine shop laga illegally wine transport kura laga allegations ase koi kena jani paise. Concerned citizen khan para biri wine shop authority para excise department ke manage kuri kena etu illegal wine transport kuria kam toh cholai ase koi kena allege kurishe. Etia Hornbill TV reporter Deep Saikia logote ground report sabo. Hornbill TV laga morning bulletin te moikhan Longthu thana pura ekta kuntu 30 case wine illegally transport kora laga seize dekhaisile, aru tate police laga interrogation te accused pura etu BD wine shop laga naam koise, kuntu Morani laga NST te ase. Etia BD wine shop te Hornbill TV present ase aji laga evening time te. Etia moikhan ekta question bar bar Assam government laga excise department ke kuri ase ki etu wine shop khan, eneka wine shop khan te illegally legal wine bikibole license dia ase, hole bi ekjon manu ke kiman ta case according to excise rule hisab te dibo pare. Kali jana hisab te, accused pura koa hisab te, BD wine shop pura tai loi jaise NST, aru 30 case modu ekta manu Akash Dutta kinise koi kene Nagaland police pura janaise. Apnalokor manager kot ase? আজি নাই অহা। এই কালি আকাশ দত্ত আৰু পাৰ্শ্ব বৰাক বিকা মদখিনি আপোনালোকে দিছিলে? মই নাছিলোঁ দেই, নাজানো। আপোনালোকৰ মানে ইয়াত যি এক্সাইজ ৰুল, আপোনালোকে এজন মানুহক এক্সাইজ ৰুল মতে কিমান বিকিব পাৰে? এজন মানুহক কিমান কেছ মদ বিকিব পাৰে? আপোনালোকে এক্সাইজ ৰুল ইয়াত ফ'ল' কৰে নে নকৰে? অলপ ওচৰলৈ আহক। এজন মানুহক আপোনালোকে দিনটোত এক্সাইজ ৰুল আপোনালোকে ফ'ল' কৰে নে নকৰে? ওচৰলৈ আহক। আপোনালোকে এজন মানুহক কিমানকে বিকিব পাৰে জানেনে নাই? অকণমান আছে, আপোনালোকৰ নলেজ আছে নাই? এক্সাইজৰ যিখন আপোনালোকৰ নটিফিকেশ্যন আছেনে নাই লগত? ৱাইন ষ্ট'ৰখন কাৰ হয়? বিপুল দেউৰী। কি নাম? বিপুল দেউৰী। ৱাইন ষ্ট'ৰখনৰ নাম? Wine shop. এজন মানুহক আপোনালোকে কিমানকে বিকিব পাৰে নৰ্মছ হিচাপে? 15 দিন আগতো BD wine শ্বপৰ পৰা আৰু এখন ইক' গাড়ী ধৰিছে মৰিয়নি পুলিচে, আপোনালোকৰ পৰা নিছে বুলি কৈছে। আপোনালোকে প্ৰত্যেকবাৰ এনেকে নাগালেণ্ডলৈ অবৈধভাৱে ইলিগেলি আপোনালোকে ট্ৰান্সফাৰ কৰা অভিযোগ আছে, কি ক'ব? আৰু আপোনালোকৰ গাড়ী সদায় বেক ড'ৰৰ পৰা ওলায়, কিমান বিকিব পাৰে? আপুনিতো এজন এমপ্লয়ী হয় ইয়াৰ, এক্সাইজ ৰুলৰ মতে আপোনালোকে এজন মানুহক কিমান বিকিব পাৰে? আৰু ইমানখিনি ষ্টক কৰা এজন মানুহক আপোনালোকে 30 কেছলৈকে মদ দিছে, BD wine শ্বপৰ নাম কৈছে, যোনে ধৰিছে, যাক ধৰিছে, আপোনালোকে দিছিলে নে নাই? মই নাছিলোঁ। নাছিলে? কোন আছিলে? ছয়জনো থাকে ধৰক। আপোনালোকৰ দোকানত এমপ্লয়ী কেইজন? এনেই আমাৰ তিনিজন থাকোঁ। তিনিজনত থাকে। কি ক'ব এই ক্ষেত্ৰত, কি ক'ব আপোনালোকে? আপোনালোকে কিমান দিনৰ পৰা এনেকে অবৈধভাৱে আপোনালোকে স্মাগলাৰ বস্তু দি আছে? এক্সাইজক কিমান পইচা দিয়ে? এক্সাইজৰ মালিকহে জানিব। এক্সাইজে কিমান পইচা নিয়ে ইয়াৰ পৰা? মালিকে জানিব, আমি নাজানিম। আপোনালোকে যে এনেকে ইলিগেলি বেলেগক দিয়ে, কাৰ সাহসত দিয়ে? কোন আছে আপোনালোকৰ লগত? আৰু এতিয়া হৰ্ণবিল টিভি লা স্ক্ৰীণতে দেখাই থকা নিচিনা BD wine shop লগা এমপ্লয়ী আছে কৈছে, কালি লগা ইনচিডেণ্টটো তাখান এতিয়া কোৱা নাই। আৰু not only first time, আগতে B BD wine shop পৰা এনেকা একটা ইকো ভেন মৰাণী থানাতে কেছ ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছে। একটা মানুহ ইয়াতে একিউজ কোনটো মৰাণীতে ধৰা বি পইলা BD wine shop পৰা বেক ড'ৰ পৰা মই কেমেৰা পাৰ্চনকে দেখাবলৈ ক'ব, এইটো BD wine shop আছে, এইটো BD wine shop লগা, এইটো কেমেৰা লগা স্ক্ৰীণতে দেখি আছে, ইয়াতে পৰা একটা বেক ড'ৰ আছে। বেক ড'ৰ পৰা এনি টাইম আৰু বেছিভাগ নাগালেণ্ডে ইলিগেলি ৱাইন ইয়াতে পৰা যায় কৈ কেনে খবৰ এলিগেশ্যন আছে। আৰু একিউজ খান পৰা কোৱা নাগালেণ্ড পুলিচ লগা ইণ্টাৰগেশ্যনতে বাৰ বাৰ কৈছে মখান BD wine shop পৰা কিনিছে। এতিয়া কুৱেশ্যনটো আছে, নাগালেণ্ডে ইলিগেলি ট্ৰান্সপৰ্ট কৰা লগা এইটো BD wine shop, মৰাণীতে বেছিভাগ licence holder BD wine shop আছে, বাট এইটো BD wine shop লগা নাম কেলে আহিছে? বাৰ বাৰ নাগালেণ্ডতে হবি, আছামতে হবি, একিউজ খান ইয়াতে পৰা কিনে। May be excise department আৰু মৰাণী পুলিচকে মেনেজ কৰি কিনে এইটো চলি আছে, নহ'লে এইটো it won't possible. আজি লুংথু থানাতে কোনটো কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, তাতে বি দুইজন একিউজ পৰা চিধা চিধি কৈছে BD wine shop পৰা 30 কেছ লৈছে। একজন মানুহকে 30 কেছ দিবলৈ পাৰে নে নাপাৰে? এমপ্লয়ীৰ পৰা এক্সাইজ ৰুলছ নাজানিলে কোন জানিব? নাগালেণ্ডে এনেকা আছাম লগা, আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰতে কিমান ৱাইন শ্বপ খান আছে, বাৰ বাৰ এনেকে লৈ আছে। আৰু মোৰ লগতে কোনোবা ছিনিয়ৰ জাৰ্নেলিষ্ট খান আছে আৰু ছিনিয়ৰ চিটিজেন খান আছে। ছাৰ, এইটো মৰিয়নি আৰু নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰত এখন বিতৰ্কিত ৱাইন শ্বপ। আগতো BD wine শ্বপৰ পৰা এনেকে বেক ড'ৰ দি মাল লৈ যোৱাৰ কথা কৈছে। যোৱাকালি লুংথু থানাৰ নাকা চেকিঙত 30 কেছ মাল আকাশ দত্ত আৰু পাৰ্থ বৰা, এজন মানুহক, প্ৰাপ্তবয়স্ক মানুহক এক্সাইজ ৰুল মতে ইমানখিনি মাল দিব পাৰে জানো? Actually excise rule মতে তেওঁলোকে 2 কেছলৈকে মাল দিব পাৰে, কিন্তু কথাটো হ'ল কি, 30 কেছ মাল, 40 কেছ মাললৈকে তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিব নোৱাৰে। এইটো আমাৰ আবকাৰী এইটো নিয়ম সম্পূৰ্ণ উলংঘা কৰা হৈছে। আৰু স্থানীয় আৰক্ষীয়ে এইক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব প্ৰদান নকৰে আৰু এক্সাইজেও, আবকাৰী বিভাগেও গুৰুত্ব প্ৰদান নকৰে। আৰু তেওঁলোকে, আমি যিটো জানো যে আজি প্ৰায় 15-20 দিনৰ আগত এখন লাখ টকাৰ ইকো ভেনত মানে অবৈধ বিলাতী সুৰা জব্দ কৰিছিলে আৰক্ষীয়ে। আজি গাড়ীখনো ইকোই হয়, মৰিয়নিৰ এজন মানুহৰ নাম, এন্থনী নামৰ এজন মানুহৰ নামত আছে। তেতিয়াহ'লে এই সেইজনো তেওঁলোকে এইখনে মৰিয়নিত মাত্ৰ নাগালেণ্ডলৈ ইলিগেল, মানে অবৈধভাৱে সুৰা ছাপ্লাই দিয়া দোকান এইখনেই। BD wine, NST BD wine, ইয়াৰ পৰাই তেওঁলোকে অবৈধভাৱে বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত আমি হৰ্ণবিল টিভিতো আমি নাগালেণ্ড পুলিচৰ বিপক্ষে, নাগালেণ্ড পুলিচে এই ক্ষেত্ৰত কোনো সতৰ্কতা অৱলম্বন নকৰে, কোনো মানে ষ্টেপ নলয় বুলি বাতৰি কৰাৰ পিছত যোৱাকালি ৰাতি 30 কেছ মদ ধৰিছে আৰু প্ৰায় 50,000 টকা তেখেতে ব্ৰাইব দিবলৈ চাইছিলে। এই ক্ষেত্ৰত মৰিয়নি পুলিচ আৰু মৰিয়নি এক্সাইজৰ ভূমিকা কিন্তু আমি একদম 30 কেছ এইটোতো মামুলি সৰু, ইয়াতোতো গাড়ীয়ে শ শ কেছ মদ যায়। 400 কেছলৈকে মদ ধৰিছে নাগালেণ্ডত। নাগালেণ্ডত ধৰে, অসমৰ পুলিচে নধৰে, নাগালেণ্ডত কিন্তু ধৰে, মুককচং পুলিচে ধৰে, চিজ কৰে। তেওঁলোকে আমি বিভিন্ন সময়ত পাই আহিছোঁ। প্ৰত্যেকবাৰ BD wine শ্বপৰ নামেই কয়। সেইটো তেওঁলোকৰ কথা। এতিয়া আপোনাৰ ইয়াত এইটো সম্পূৰ্ণ আবকাৰী বিভাগে গোটেই বস্তুটো আবকাৰী বিভাগৰ এইটো আওতাত পৰে আৰু আবকাৰী বিভাগে সেইখন বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু তেওঁলোকে নলয়, ৰহস্যজনকভাৱে কোনো ব্যৱস্থাই গ্ৰহণ নকৰে, মৰিয়নি আৰক্ষীয়েও নকৰে। হয়, মৰিয়নিত কিন্তু সোণোৱাল পাৰ হৈ এখন চেক গেট বহাই আছে, তাৰ সন্মুখেদি কিন্তু তেওঁলোকে সেইটো পইচা লৈ পেলাই তেওঁলোকে পাৰ কৰে, কথাটো ইমানেই আৰু। আৰু ছিনিয়ৰ চিটিজেন পৰা কোৱা হিচাপতে আছাম পৰা legal wine shop কৈ কিনে BD wine shop এনেকা আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰতে বেছি আছে, হ'লে বি বাৰ বাৰ BD wine shop পৰা এনেকা মাল ইলিগেলি ট্ৰান্সপৰ্ট কৰা লগা কথা আৰু কোনটো আজি লুংথু থানাতে একটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, দুইটা একিউজ পৰা কৈছে তাতে একো প্ৰব্লেম নাই, BD wine শ্বপতে পইচা দিছে 93,000 আৰু 30 কেছ লৈ যাইছে। এতিয়া কুৱেশ্যনটো আছে কি এক্সাইজ ৰুল ইয়াতে ফ'ল' হৈছে নে নাই, এইটো ফাৰ্ষ্ট কথা আছে। এইটো BD wine শ্বপতে এনেকা এমপ্লয়ী খানকে সোধা টাইমতে কিন্তু তাইখান Etia ekto answer dibo para nai. Even excise rule ki ase yate follow hoise ne hua nai, tai khan excise rule jane ne najane, etu opor te ekta big question ase. Etia BD Wine Shop etu not only first time, aji nohoi, age te bi kuntu Morani thana te kuntu BD Wine Shop, aru apuni ki hoy, employee hoy neki? হয়। ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে বিভিন্ন সময়ত এজন মানুহক 30 কেছলৈকে মদ বিকা অভিযোগ আছে। এতিয়া আমি কি কৰিম? আমি তলৰ মানুহ। দোকানৰ পাছফালে কিয় লোড কৰে? গাড়ীত পিছফালে কিয় লোড কৰে? তাক ক'বলৈ গ'লে আমাৰ মেনেজাৰকেইটা আছে, তাতেহে জানিব লাগে। আমি কিমান গাড়ী লোড কৰিছে? কিমান কাৰ্টন লোড কৰিছে গাড়ী? কালি দুখন গাড়ী লোড হৈছে। তো মইতো দুপৰীয়া ভাত খাবলৈ যাওঁ। গধূলি সময়ত কালি দুখন গাড়ী লোড হৈছে। নাই, গধূলি নাই, নাই। কেইখন হৈছে? এখনে হৈছে। এখন হৈছে। কিমান লোড কৰিছে? এই 20-25 কেছ গৈছে। আপুনি এই দোকানখনতে থাকে? থাকোঁ। 20-25 কেছ লোড হৈছে। পৰহি এখন বলেৰ' পিক আপ লোড হৈছে। নাই হোৱা। নাই। পুলিচে ধৰাখন? পৰহি নহয়, এইটো আগত নেকি? 10 দিন হৈছে। কিমান দিন হৈছে এইটো? 15-16 দিন হৈছিলে। 15-16 দিন হৈছে। তাৰ পাছত সেইদিনা যে এখন পিক আপ ৰাতিলৈকে লোড কৰি বহি আছিলে এখন? সেইখন নাই। এখন নধৰিলে? নাই। এখন এনেকে গুচি গ'ল। তো কিমান কাৰ্টন উঠিছিলে তাত? নাই, নাই, নাই। মাল লোৱা নাই। গোটেই ৰাতি যিখন পিক আপ ৰৈ থাকিলে? নাই, নাই। আপোনালোকে কেলে কিয় কয়? মানে আমাৰ এক্সাইজে কিমান টকা লয় মাহেকত ইয়াৰ পৰা? মৰিয়নি পুলিচে কিমান লয়? এক্সাইজে এইটো মালিকে জানিব। আপোনালোকে এক্সাইজক পইচা দিয়ে? এইটো পইচা দিয়ে নে নিদিয়ে? পইচাটো এতিয়া এক্সাইজক পইচা দিয়ে নে নহয়, আমাৰ মেনেজাৰ আছে, মেনেজাৰে যায়, আমিতো নাযাওঁ। এজন মানুহক আপোনালোকেতো ইমান এক্সাইজ অফিচলৈ যায়। মেনেজাৰে এক্সাইজ অফিচলৈ যায়। কোনখন এক্সাইজ? Etia karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.